No finance. Team Karbi Anglong down, down. Team Karbi Anglong down, down. Rajendra Longte. Rajendra Longte. MP, MLA atumsi adai lake. Lasi nelitum ke non hejong aso ni arta ta avelang. Sitame nelitum Karbi Anglong mate ipi Karbi Anglong ajoine si nelitum non puan arni sitame chesong bomlang lapen chesong thip. Lasi muthi pagano. Nelitum non ke Karbi akhei ke aning tame kipunglo, aning tame kithilo. Lasi nelitum Karbi akhei inglong ke aphan nangjinso ra nelitum alongle nangraikom pinoi. Nangraikom pinoi. Ladak ke tokdak lo ke. Ladak ke ha Karbi Anglong Autonomous Council longle aphrang mene dak ke tokdak lo ke, PGR, VGR alongle puke. Tapi ulang atum chinine det ke. Haladak kedo kebe keche aso aphan ta nangtum tharle haihe. Bonsitame pachinang dak nangtum Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi akhei aphan chuta, akhei aphan chuta, Karbi Anglong Autonomous Council. Ada le dota na ati bi. Tani so. Halabangso hem kimi keron ta, tong sokkot halabangso hem kimi keron abang ta, labang ta ington nangpo. Lapen son phli arong ke, alanglitum hadak aron resi kedolo pulo tangte, hala kedo jongsi hem katharlepo pulo tangte, hala dak aron resi kedo mene pi apotsi hadak vote pachok longbom. Kopi apotsi electoral mate voter list along pi apotsi amen dobomlo. Lasi lason pi ason abang ke non tong sokkot pen alangtum ingthan nangpo, kali pulo tangte, pini abang ke, pini dak armu chedeng abang tangdetlo pulo tangte. Pini armu chedeng jongsi tangdetlo pulo tangte, pini pen ke Rongnihang, Diphu Rongnihang Karbi Club athengno si hala si pini pen ke chotun chodang kecho kejun mek kejang peri kechok angthip hala si pini pen ke chesong ke phur topo lapen phurthelo labangso kemang chunche thik abang ke. Lasi halaso along abang apor kedo-an atum ke apor chipi seroipo, lasi pini heloving pen kedam atum abang ke hem abang chedampo sitame apor kedo-an atum abang ke ladak sangse pin indefinite strike abang stopo mate chipu thekthe pin pen komantu kejong ne kangtonji labangso kachesong angdengsi pini dak Diphu Rongnihang along pini pen chengponpo. Lasi don malitum, anuttin dolo puchisik mik adven kedo aphan si chiningrilo. Lasi non kechengsi neli lamthe KNCA mate Karbi Nimso Chingthur Asong ahin pensi ni Protima Enghipi aphansi puthot alang aphansi lamthe kejai aphan chiningrilo. So-arlo jakong ase pachepharangji aphan lapen rat kapachetoji aphan. Live, live, live. Go back, go back. Amarsing Tisso, go back. Go back, go back. Amarsing Tisso, go back. Go back, go back. Rupsing Teron, go back. Go back, go back. Rupsing Teron, go back. Go back, go back. Amarsing Tisso, go back. Chingki ingtungte, chingvai ingtungte, negotiation do ingtungte. Rat abang aning kang-ong pung-ong nangthurbom nangthurbomlo, ha padu abang ke a Prime Minister ha ahem asi dodam proklo. Neli hadak alamsi pu dak son klem nangkule neli pu, hadak asonsi mandetlo. Amatsi Prime Minister amethang amatsi arpu pen chethan petsi kachepachong am thunang abang ke ha United Kingdom. Dak kali. La-an angdeng le pi apotlo, lake rat alam ardi ke-en-e, rat pen kachingki kachingvai ingtungte apot. Lasi arpu along kedo atum ke lake apor apa time kan bor-ipo seta ilitum abang ke lake kachesong abang ke lake hala a-pressure mate ardi abang ke aphi-ong pabat-ong, aphi-ong pabat-ong abangsi ilitum klem nangkok. Lahelo abidi lo. Tangte nanglitum ke Karbi akhei kachesong pulo abang ke. Kachesong ke rat aphan si nanglitum kachesong pilo. Tangte kedamtang Jokson Bey pulo, lake nelitum kipu tang a-ok anuthu si nangchihum dun pusi pu. Lapen lason la J I Kathar nangpulo, BJP atumsi ketoi labangso kachesong ke, laso tang nanghin pilo paklari. Oh, bang jok le toi seta bisar alam, neli le toi seta laso PGR along eviction klemvek nangji pu laso abang ne jongsi toilo pu tangte neli pilo ke no ningje ke. Setame non abang ke Tuliram si ketoi, mane si toi pu abang ke lake isi kosonlo pu lake ilitum halahai alam abang ke inocent de nangji. Inocent de nangji pu alamthe abang ke hala alamthe a-proof kave an abang ke monit atum lam arjuji det nangji. akoi kipi pu abang di. Lasi verification punon do. Internet along punon non abang ke lam kali li kali alam dopik. Lasi hala kroikre aphrang abang ke joije aphrang ke alam ahok kali ma kalang ma pu kaiketa rat atum laso kapatimi abang ke nangsot verification. Lasi kejong atum dolo lapen bang keputang ok anut kusi kachuhung pu komat ne ningje pulotangte labang ke ningjeje si keme, ili pini ladak ke song thorom si pu nangne pu apot amen enlor pen jok aphanta jongjelo. Seta lason abang ke akoi si pi nangne. Ako kachesong abang ke chichi nangne. Neli puji pu abang ke. Komat neli chesong ta mesen aphansi klemlo, komat neli chesong ta mesen aphansi klemlo. Seta non PGR alam abang ke ilitum pasan chomkai nangnelo. Itum chethak jamlo pulotangte kachesong abang ardi avedet. Laso apotsi pini sorsa ponpelo, jok aphanta jong ponpelo, jok aphanta itum patin ponpelo. La kachesong ne kachesong. Kopima kemang hala pleng nangpo lahelo. Lasi muthe tong ke. Lasi mo arnisi neli arpu denglo sa neli aphanta pu nangkokpo. Oh, komat neli pule song nangkokpo. Lahelo. Arnisi la sir thikam sa isi ningje do hedi. Non la CM ke la bor-ibom la tharli aphan, lasi bor-ibom pu ke chesong si dera chok, pu klemkledet alam chesong nang pu laso pu thang la pilo pu ke. Oh, komantu an ke klemkle si klemklelo pu itum kehok nangpo. 2030 an ma, 2040 an ma, ma 50 an lo itum kahok nangpo ke. Lasi halahelo kejoi nailo rat aphan kapilu ke, netum chingvaibomlo ke, netum klembomlo ke, netum arsik hit pen chingkibom notice pibomlo ke, lahelo kejoi nai kapaseletji abidi, mesi amu neli pu ke delaying tactic. Apor kapanahokji, apor kapadamji aphan, monit aphan kapaseletji aphan abidi kemenei ke lahelo. Lasi halaso aphan along abang ke itum chedandun nanglo pulo neli pu abang ke. Si ilitum abang ke seletle aphrangsi kachesong abang klemdet nangpo. Athema dak kedo ke aron rip elo ke. To, neli solam pula. Pini dak hem katharleji aphan gari ahum kethe kethe. Excavator, Falkland, pini ne bulldozer nangji pupo. Lahai aphan tangka maha nangji pupo. Ante hala beha bepar keklem a-license, trading license kangthanji aphan gari motor nangji ma la. Tangka nangji ma la. Trading license kangthanji aphan, hithi kulat kangkirji aphan ke dak ningve isi angbong. Ningve isi angbong CM aso hi kipilo ri dak kipilo pute kejutlo. Oh, PGR alongle arlo an komat mama hithi kulat kedo atum an ke aron relo pu alangli declare detnon. Trading license shall remain cancelled pu alangli tokdetnon. Jutoklo kente. Pi pulo kente ke voter ID pulo vote pajok longbom lang ke. Agricultural activities pi pulo saiti kelongbom lang ke. Lahelo. La ke abang ke thur ke thurnon seta anam abang nangpibompo. Sai abang kibompo ke chekeng kita lo mati. Nangtum thur ke thur nangpo seta dak abang ke saiti kibompo ke chekeng kita lo kente lake. Lahelo.